Yang selanjutnya, bagaimana memilih jodoh yang cocok? Untuk dijadikan suami yang sesuai dengan syariat Islam. Ha, kiban taminta lakoe biya nyang göt, ha, nyang sesuai ngon syariat. Hom, kiban kujaweueb mah. Nyoe inoe daerah nyoe pakam, nyoe ilôn hireuen keu peutanyaan nyoe. Kiban cara tamita jodoh nyang cocok tapeugöt jih keu lakoe geutanyoe, beuseusuai ngon syariat. Neumita teungku ureuëng nyang na iéleumé, nyang na ibadat. Nyan nyang seusuai ngon syariat. Beuna iéleumé, beuna ibadat. Iéleumé nyan nyang ék diintat geutanyoe trok dalam syeuruga. Sabab lakoe nyan imum, peumimpin. Ha, bék lagée awak nyoe teumanyong keu ulok-ulok. Ha? Ha, kiban keu ulok-ulok. Ha, jak kheun bak sidroe aneuk inong, "Hai nyak, hai dek, ikah ka tem lôn jeuet keu imum kah?" "Meu'ah bang, lôn ka lheueh kuseumayang." Nyan mandua hana muphom peutanyaan. Lagée tahi, ha? Ha, mita lakoe aneuk nyang na iéleumé. Meunyo hana iéleumé, biasa péng ibagi, han udeb deungon péng. Sabab keubahgiaan nyan kon bak péng, dum ureuëng le péng susah udeb. Tapi ureuëng na iéleumé nyan na jalan keuluwa droe geuh. Keujadian singkat tapeugah, ceurita jameun Hasan Al-Basri, gobnyan peureunah geuteurimong peungaduan sidroe ayah nyang na aneuk dara geuh seumata wayang. Aneuk dara gobnyan cukup tari, gobnyan juga ureuëng kaya. Geujak meureumpok ngon Hasan Basri kareuna le that trok lakoe, calon lakoe hana geuturi teurimong. Geujak tanyong bak Hasan Basri, "Hai Teungku, neuci peuglah that hiem lôn nyoe. Peue teuma hiem droeneuh? Ilôn aneuk dara kutok saboh. Meunyo jeuet keu masalah peue? Nyoe ka trok linto. Hai neujok ju. Neupeunikah ju. Hana kutusoe jok." "Pakon hana tusoe jok?" "Jai that trok." "Na trok syedara rot ma, ku na trok syedara rot yah." Ha, óh lheueh nyan na trok aneuk ngon. Ipo jih ilakée keu meulintée jih, ipo jih ilakée keu meulintée jih. Hana kutuho mubi pih aneuk kutok saboh. Oh, alhamdulillah, raseuki droen berarti göt lagoe aneuk na. Ha, maju berarti nyan. Ha, nyang keuh nyoe meunurot droen kusoe kujok. Meunyoe kujok keu si jéh hana mangat ngon si jéh. Kujok keu syedara mak ku hana mangat syedara ayah ku. Meunyo jeuet keu masalah rayeuk that, pakon ka neujok ju barangkasoe hana kutusoe jok. Nyang gura lom nunggu kon, na aneuk muda sidroe lam gampông lôn. Ijih kon aneuk ureuëng kaya, bahkan ureuëng gasien. Ma itan, yah ihan, meugah-meugah meuninggai mak, meuninggai yah, yatim manyak jih jameun. Tapi jih, i seumeujid keudroe inan. Seumayang-seumayang jamaah inan, idong-idong imum keudroe, peurunoe-peurunoe namiet beuet Quran keudroe. Ai, soe na teumayang-teumayang huköm ai, peurunoe-peurunoe inan. Ijih pih na ilakée aneuk lôn. Man? Nyang keuh Teungku kusoe kujok. Man keu jih jok, nyan nyang kon. Meunyo keu jih hana mungken kujok. Pakon, bék ilée neuk jok keu aneuk lom keudroe that. Nyang keuh nyan beda dua teuh keu Hasan Basri. Nyan beda dua teuh. Berarti droen salah empat mayang. Meunyoe droen kiban, meunyoe lôn nyan keu si GAM nyan kujok. Pakon? Nyang keu jih nyang na ibadat. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Uroe nyoe jih gasien. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Pakon gasien? Gohlom ilakée bak Allah. Até ilakée bak Allah, kaya jih teungoh ngon gob. Ureuëng takwa, ureuëng ibadat, geupeumudah raseuki lé Allah, geupeugadôh urosan lé Allah. Meunyoe lôn na aneuk dara ku lagée droeneuh, hana tueng keu droeneuh, kupeukawen aneuk lôn ngon si GAM nyan. Ka keuh Teungku lagée droen peugah, kujok keu jih mantong. Ya, meunan nyak udi. Nyoe nyang na teumanyong, nyang teumanyong mita jodoh nyang sesuai ngon syariat, berarti keu meunan jawaban nyang ka talông ata geujaweueb lé Hasan Basri. Na idroe keuhom keuh. Kadang na ata-ata laén sajan keuh. Anda teuoh peugah haba ngon ureuëng lagée nyoe.